Welcome to New Year English. I'm Jimmy. Let's learn some nouns of words with me. Number 1, we have swallow or swallow, swallow. Or in American accent, we say swallow, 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 swallow. Sparrow, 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 sparrow. Canary, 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 canary. Nightingale, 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 nightingale. Flower pecker, flower pecker, flower pecker. Castle, castle, castle. Cuckoo, cuckoo, cuckoo. Quail, quail, quail. Hummingbird, hummingbird, hummingbird. Crane, crane, crane. Stork, stork, stork. Heron, heron, heron. To remember the words easier, you can imagine a funny story about the words here and comment below this video. See you again in the next video. Nếu bạn học tiếng Anh đã lâu, nhưng mình nói người ta không hiểu, người ta nói mình cũng không hiểu, đó chính là lúc bạn nên cải thiện kỹ năng phát âm của mình rồi đấy. Bởi vì kỹ năng phát âm chính là nền tảng để bạn cải thiện kỹ năng nghe và kỹ năng nói. Hãy tham khảo khóa học luyện phát âm online được mình thiết kế vô cùng chi tiết và tiện lợi. Bạn có thể học mọi lúc, mọi nơi với chi phí vô cùng tiết kiệm. Link đăng ký ngay bên dưới video này bạn nha.